down with you. I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang teman-teman subscriber dimanapun Anda berada, teman-teman operator. Di video kali ini saya akan menggunakan Super K tua bos. Lihat saja, ini mungkin giginya sudah ompong, gigi bucketnya. Terus tempat pijakan kita naik sudah pecah juga, sudah rusak. Kawah depannya pun sudah copot. Cukup tua ya, cukup tua. Tapi mungkin apakah power atau tidaknya, mari ikuti perjalanan si Super K yang amazing ini. Oke bos, salam satu hobi. Mantap, lanjut.
Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Nah, walaupun cukup power ya, walaupun tua mesinnya, tapi ditekan gasnya, wow, nancap pol bos. Oke, sampai di sini dulu videonya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Aduh, keselak saya. Salam satu hobi, mantap.